بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد فالحكماء كما تعودنا في دروسنا اليوم أردت أن أقوم بتقديم درس خاص بالهيباتيت فيرال à transmission orofécale ou bien entérofécale. اوكي خاصة اللي هي الA والE. اوكي في حصة أخرى بإذن الله تعالى سوف نتكلم عن البي وسي. فيما يخص هذا الدرس يخص يعني que ce soit le module de maladies infectieuses ou bien la gastro-entérologie. اوكي donc فيهم في زوج. فلنبدأ على بركة الله. Donc je vais vous donner des informations, ok, surtout très très importantes en ce qui concerne les hépatites virales A et E. Ok, parce qu'il y a le A, B, C, D, et c'est une belle image. Ok, qu'il y a le A, le B, ou le B, les 10 même D, que ce soit sous forme co-infection, bien surinfection, et le C. Beaucoup plus, lui, le A et le E. Mais avant de commencer, ok, حين اللي تعودوا الحكماء اللي تعودوا معايا بالنسبه لي خاصه جو بارل خاصه ديما الطريقه تاعي دائما اذهب من العام الى الخاص فاهمين دونك باش تجيكم الحاجه سهله دونك هنايا فيرال هيباتيتيس اوكي او لي زيباتيت فيرال اوكي دونك كاينه لي زيباتيت فيرال ايغو اي لي زيباتيت فيرال كرونيك اوكي اكيوت معناها ايغو اوكي وهنايا كرونيك هنايا قل من سي باش نقولوا سي اون هيباتيت فيرال كرونيك لازم لا بيرسيستانس دو سيت انفيكسيون ايغو دونك سوبيريور ا 6 موا اكثر من 6 اشهر باش نقولوها كرونيك فيما عدا ذلك ما نقدروش نقولوا لها ايغو متفاهمين الوغ هنايا جينيرالمون هادو هما لي سيني كومون ديراج هادو هما لي سيني les signes aigus, فيها la fatigue, فيها le malaise, فيها les nausées, vomissements, anorexie, donc on dit fébricule, ok, la jaunisse, c'est-à-dire l'ictère, ok, نلقاو des urines foncées et ainsi de suite, voilà. C'est ça donc en général. بالنسبة chronical or chronic généralement نلقاوها بلي asymptomatique, voilà. نروحو maintenant une autre bien un autre tableau de ABC of viral hepatitis, ok? هنايا داير لكم ال A, le B ou C. En fait, A, B, C, ok? Ou là, les virus A, B et C. Le A, ok? Généralement, شوفوا كيفاش مداير la transmission ديالو voilà. Généralement مأكولات, ok? Donc c'est que ce soit manu porté ou là orofécal الماكله مش مليحه يشرب الماء اللي مش نظيف etc. فيه généralement عند فيه غير la forme aiguë. L'hépatite B et C فيهم les formes chroniques où généralement c'est le B beaucoup plus c'est donc les relations en fait généralement c'est parentéral, c'est-à-dire la voie sanguine, ok, et sexuelle. Et l'hépatite CV, donc l'hépatite C viral, l'hépatite C virus, généralement c'est beaucoup plus. C'est par exemple transfusion, donc c'est vrai que le sang, mais beaucoup plus. Donc la transfusion là, ok, ça c'est pas le cas, surtout nowadays, في وقتنا الحالي. Ensuite, nous allons maintenant un autre tableau. Je préfère تهزو, ok? Je préfère تهزو لي, تفهمين? Je vais faire comme ça. Donc, il y a les caractéristiques des différents virus, ok? هادو هما les virus اللي موجودين. عندنا كيفاش الفيروس حنا beaucoup plus حين نتكلموا على le A, le E. Okay. Il ne reste que B, C, D. Donc, le A, c'est donc féco-oral, la orofécale, la même chose, la transmission dialo, ou le virus E. C'est-à-dire que les virus à transmission, bien les hépatites virales à transmission féco-orale ou bien orofécale. Alors que le virus B, C, D, c'est un tableau très, en fait, très explicatif, ou là, on peut dire très informatif, voilà. Donc, هنايا
Chauffe c'est parentéral beaucoup plus, sexuel vertical. Quand on dit vertical, c'est-à-dire par l'accouchement. Parentéral sexuel vertical, parentéral sexuel vertical, c'est B, C, D. Très bien. Le génome, le A, c'est ARN. C'est ARN aussi. Le E, parce que je cible surtout le A, le E. OK. Le B, le virus, il y a l'ADN. Bon, la guérison, c'est 99,9% pour le virus A. OK. Il y a une نسبة شفاء عالية. OK. وكذلك le E 97 إلى 99%. La chronicité, pas de chronicité في le A, pas de chronicité في le E. OK. هكذا لازم تهزوا لي هكذا تهزوا لي باش يجيكم سهل يقتل. Les hépates, donc est-ce que qu'il y a une forme des complications? Voilà. Hépatite fulminante, le pourcentage 0,1%, c'est 1 jusqu'à 3%. Les formes fulminantes, معناتها خطيرة جدا اللي avec donc la présentation vraiment il y a une altération de l'état général associée avec une encéphalopathie hépatique. Ou معناتها encéphalopathie hépatique, c'est la question qui en fait vraiment c'est une question qui passe partout. Donc l'encéphalopathie hépatique qui كنا نقراو في la médecine نقولوا c'est vrai que نحوسوا عليها بصح صدقوني et je suis sûre que parmi vous اللي تقولوا laisse تحوسوا عليها في ديكسيونير تحوسوها في الانترنت بصح يجي الوقت وين تقولوا سي كوا ça encéphalopathie hépatique وش هي هزوا هذا هو البرانسيب الكبد كيصرى له التهاب يعود ما يخدمش دونك ما ياسوريش لا تاش ديالو يعود ما يخدمش الخدمه ديالو واش يصرى يعود ما يصفيش دونك يعود ما يصفيش باسكو على بالكم بلي الكبد هو جزء من en fait c'est un organe qui présente passoire misfat OK c'est un filtre et voilà c'est ce que je veux dire c'est un filtre donc où il filtre il filtre les déchets, etc. Que ce soit par exemple شربتو paracétamol, شربتو l'essentiel الحوايج مش مليحه يصفيهم. OK كيصفيهم واش يصرى دونك يبعثهم باي باي. Alors donc إذا ما صفاش parce que les hépatocytes ne sont altérés, OK donc يبقى في الدم يتصرى له stagnation هذوك les déchets هذوك en fait les produits toxiques واش يصرى لهم يبقاو يصرى لهم stagnation au niveau du sang كي تصرى لها stagnation donc الدموي يدير وشكون هما الاعضاء الحساسه جدا خاصه الدماغ donc l'encéphalopathie hépatique encéphalo c'est l'encéphale c'est du cerveau donc تصرى له une altération علاش باسكو السموم هذيك تروح تترسب فيه باسكو فريمون ديروا في بالكم باللي la barrière hématoencéphalique ou bien le cerveau, en fait, globalement, en fait, c'est un organe très sensible, surtout les toxines. Les toxines très, très... En fait, je veux dire précisément les produits toxiques. Mais ce n'est pas les toxines. Toxines pour les bactéries, là, beaucoup plus les produits toxiques, les déchets, voilà. Donc, c'est ça. Donc, ça, c'est à part. L'encéphalopathie hépatique, donc, l'hépatite fulminante. Voilà. نروحوا maintenant هنا يعني دايرتكم قلت لكم باللي vraiment حوايج très très simple et avec donc des résumés. Les hépatites virales appartiennent à des familles virales différentes, OK, et s'individualisent surtout par leur mode de transmission. surtout le A ou le E عندهم un mode de transmission orofécal وعندنا le B, C, D, c'est parentéral. À travers du sang. Leur évolution, surtout le sang, hein, surtout le sang, et même les sécrétions. Leur évolution, OK, single strand, هنا اسمها دايرين لكم فقط les abréviations. On a le A, on a le B, le C, le D et le E. ديروا في بالكم اللي كاين A, B, C, D, E, F, G. اوكي باش تكون في عندكم باك ما راح يقول لكم كاين الاف وجي باغ اكزومبل كي تلقاو في اليوتيوب يقول لكم باغ اكزومبل لا مي جو سي با لي ان فيت دي يوتيوبر ولا يقول لكم جي اف جي اوكي ما تقولوش وشو هذا انا جاني سمعت به ديروا في بالكم كاين اي بي سي دي اي اف جي اوكي دونك عندنا ليباتيت ا بوكو بلوس حنايا نعرفوا باللي دونك لا ترانسميسيون سي انتيرال اوكي OK, c'est produit, en fait, c'est orofécal ou la entérale, OK. Évolution vers la chronicité, non. En fait, très simple, très joli, OK. Le B, c'est multiple, la transmission, c'est multiple, OK. C'est-à-dire que ce soit sexuel, parentéral, vertical. Hépatite C, c'est beaucoup plus parentéral. Surtout l'hépatite C, beaucoup plus du sang, OK.
multiple, comme j'ai déjà dit, parentérale, sexuelle et verticale. L'hépatite D لاصقه في البيض ديما تلقاوها في البيض خشتوني في الترونش الاول خلاص في الشريحه الاولى خلاص درت لكم البي لاصقه تما درت لكم التصويره هذيك البي لاصق معها الدي ديما مع بعضهم البعض يعني هذا الفيروس دي كون ما يلقاش اوكي le B, le virus, c'est-à-dire les hépatocytes atteintes par ce virus, qui est le virus B, c'est pas la peine de chez ça, ok? Très bien. Et finalement, E, donc le c'est entéral. Ok. Là c'est non, là c'est oui, là c'est oui. Surtout l'immunodéprimé, ça fait la majorité des cas, pas d'évolution vers la chronicité pour l'hépatite E. Très bien. Ok. Donc, الحكمة la physiopathologie générale تاعهم كاع c'est-à-dire de A, B, C, D, ok, et E, la pénétration du virus à partir d'une porte d'entrée اللي هو قادر يكون entérale, قادر يكون parentérale, قادر يكون sexuelle. هذوما les voies donc ou bien les portes d'entrée. قادر يكون entérale par exemple واحد راح شرب ماء ملوث في لو كا تاع الأ ياكل les fruits de mer فاسدين, ok, que ce soit كريفات ماهوش ولا الحوت ماهوش مداير مليح اوكي ولا باغ اكزومبل يروح يشرب يعني هذه هي اللي جو فو كونساي الحكماء جامي تشربوا من برا تفاهمين جامي تشربوا من برا بون الماء الينابيع بوتيتر بصح الماء تاع باغ اكزومبل لي ريزيرفوار اي تو يعني بالاحسن تبعدوا عليهم اوكي البارونتيرال سي دو سون بوكو بلو سي سيكسويل. Voilà. La phase virémique, c'est-à-dire la virémie, c'est on a deux parties, virus, hémique, c'est le sang, c'est-à-dire la phase de présence du virus au sein du sang, plus multiplication au niveau du foie. يدخل في الدم وبعد à travers الدم يروح لانه حتى في لا فورم انتيرال خلي بالكم اللي تبعوا معايا لي كور دونك واش يصرى يدخل لو فيروس صرا عمليه الهضم وبعد كاين لو سيستيم بورت هو بعد عمليه الامتصاص وين يروح لا فين بورت اللي هو كيف نقول اسمه الوريد البابي اوكي يروح للكبد باش يصرى له تصفيه اللي كان شفيتو اللي قلت لكم عليها دونك لو سيستيم بورت سي بور سا يقول لك يوجد في الدم سهل باش يروح وبعد من لو سيستيم بورت يروح لو فوا بارونتيرال سي لو سون سي لوجيك لو سون بعد من لو سون او يروح ديريكتومون مثلا اترافير يكون نهزوها باغ اكزومبل اترافير لو سون كو سو لا سيركولاسيون الكبيره اوكي ولا صغيره دونك يروح مثلا اترافير دو لارتير هيباتيك اوكي بوركوا با سيكسويل سي لا ميم شوز بلوس مولتيبليكاسيون au niveau du foie هنا وبعد يروح يستقر في لو فوا دونك اتنت هيباتيك immunitaire اوكي إذا كانت l'immunité فور تاع الفور دونك شي صرا غيريزون شفاء بإذن الله تعالى أو تروح لا كرونيسيتي ستادير المناعة راهي تحاول يعني كرونيسيتي سوبيريور ا 6 موا راهو يعني الجسم راهو كو يحبسو كو دونك على حسب المناعة ديالو ديستركسيون سور ايغو اوكي اوكي ولا سي لا فورم فولمينونت ولا اكسكريسيون ترانسميسيون هنايا هذه هي لا فاس تاع الانسان يكون كونتاجيو اوكي هنايا لي باسيون يكونوا يعني دونك هنا تصرى العدوى اوكي اكسكريسيون ستادير يعودوا يخرجوا في الفيروس في لو كا تاع الا والاو سي تلقاهم في لو برودوي فيكال لا ترانسميسيون سي لا ترانسميسيون كيما قلنا يوليو كذلك entre parenthèses بؤره تاع نشر اوكي la transmission que ce soit par entérale ou la parentérale ou la sexuelle. Très bien. Ensuite الحكماء هنايا سي دونك فيروس دي هيباتيت عندنا نسميوهم دي فيروس نو وكاين لي فيروس انفلوبي يعني قلت لكم هاد شوفوا هادو راهم دي ريزومي تري سامبل تري تقدروا تهزوا هكذا تهزوا بابي اوكي وتهزوا وراح يعاونكم بزاف في لو كور نتوما تقراو لو كور تاعكم كامل une lecture تقرا بصح هذا c'est comme des résumés ok virus nu transmission entérale comme j'ai déjà dit entérale quand on dit entérale c'est-à-dire à travers du tube digestif يعني يشرب الماء كل حاجه etc اللي هما لي donc hépatite donc هنا virus donc le A ok A وكاين ال E هما ce sont des virus nus يعني شفتوا كيعودوا ني ما يعودوش خطيرين كيما يعودوا انفلوبي سي ما كنتوش ملاحظين دونك الانسان يعني entre parenthèses الفيروس الذي يكون محاطا او مغلفا يكون اخطر من الفيروس اللي هو نو ensuite transmission parentérale اللي هو البي والسي والدي اوكي هنا بدل ما داروا السي وحده والبي والدي تبعوا بعضهم ديما
Ok, très bien. Donc, il y a l'évolution de l'infection par les virus des hépatites par probabilité de survenue. Il y a les hépatites aiguës fulminantes, beaucoup plus, c'est-à-dire aiguë, hein, je précise hein, le mot aigu. Donc, c'est l'hépatite A et E. On a les formes chroniques et leurs complications, c'est beaucoup plus la cirrhose, on met de la cirrhose, donc le carcinome hépatocellulaire, ok? Donc c'est beaucoup plus le P, le B ou le C ou le D. تفهمين؟ Très bien. Bon, ديروا في بالكم بلي السي اكثرها تروح لا كرونيسيتي مباشرة، متفاهمين؟ والبي 90% شفاء 10% كرونيسيتي. اوكي بصح هذه الا كانت تحولت الا كان الاحتمال تاع 10% انها تحولت الى كرونيك عافانا الله واياكم مباشره الى دونك سيروز وكارسينوم هيباتوسيلولير. في l'hépatite C non, l'hépatite C c'est vraiment c'est 70 jusqu'à 80 تتحول الى كرونيك اوكي و20 الى 30% تتحول الى يعني شفاء. اوكي هذا هو الفرق ما بين البي والسي. نروحوا maintenant la transmission, les hépatites donc transmission entérale. عندنا اللي هي le cours ديالنا c'est l'hépatite A, l'hépatite E, virus non enveloppé. J'ai déjà dit que ce sont des virus nus, voilà, virus résistants. Transmission féco-orale. هنايا كذلك ديروا في بالكم باللي منو هنايا قال لك باللي هنا فيروس ريزيستون سي بارابور او ليو اوكي يعني الميليو اللي راح يجي فيه. واش معناتها هنا ريزيستون بارابور au suc gastrique, par rapport aux acides biliaires, ok, يعني هادو les sucs هادو الحوامض او les produits d'agression يعني راهو résistant ضدها qui عاد نو. ok, je parle du tube digestif, du système digestif. Ok, très bien. Bon, la transmission et évolution variable. هنا il y a des notes هذلك هزوهم حين يسهلوا علينا في الحصة القادمة بإذن الله تعالى على البي والبي والسي والدي خاصة. اوكي هنا transmission et évolution variable. hépatite chronique virus BDC يتحول إلى des hépatites chroniques. سيروز الفيروس البي والدي بي دي هنا دايرين لكم بي دي باسكو لصقوا في بعضهم سي. تقولوا لي حكمة ما داروناش بي سي دي بوكو بلوس باش يسهل لكم ويديروا لكم هذيك كومون ديراج هذاك يثبتوا لكم كمسلمة انه بي والدي راهم ديما مع بعضهم وتكون كمعلومة forever بإذن الله تعالى. Donc, carcinome hépatocellulaire, vaccination pour le virus A et surtout le virus B. Il y a une vaccination. Bon, il y a une vaccination pour le virus A, donc le virus de l'hépatite A. I don't think so. Mais donc, quand même, la vaccination, elle existe. Voilà, progrès dans le traitement des hépatites chroniques virales. Donc, il y a des progrès quand même. Il y a des nouvelles molécules, hein, surtout l'hépatite C. Il y a une efficacité عالية. Très bien. C'est la même chose, très bien. Nous revenons maintenant. Voilà. L'évolution, la guérison. ديروا في بالكم بلي l'hépatite A aiguë 99.9% هناك الشفاء بإذن الله تعالى. اوكي عندنا 90% l'hépatite B aiguë كما قلت لكم باسكو 90% فيها نسبة شفاء 10% تتحول إلى لا فورم كرونيك أو الصورة المزمنة. Donc, 90% hépatite B c'est des co-infections. Quand on dit co-infection, il faut quand même dire at the same time, c'est-à-dire que l'hépatite هادية ou bien les hépatocytes sont atteintes par le virus B plus et en même temps le D. هنايا surinfection, c'est-à-dire que le virus B. Donc, كيفاش صرا هاد الإنسان كانت عنده déjà l'hépatite B, que ce soit مخبية, que ce soit déjà راهو يعني راهو comment dirais-je راهو معلن عنه, c'est un patient B, ok, hépatite B. دونك وصارت له سور انفكسيون يعني زاد جا هذا الفيروس لقى لي زيباتوسيت هايله الدنيا يعني كيما نقولوا حنا كيف نقول موجده دونك سور انفكسيون اوكي سي 10% اي لي زيباتيت سي ايغو فوالا هنا لي زيباتيت ايغو 20% فقط لا غيريزون باسكو قلت لكم كيما قلت لكم قبيله 70 الى 80% تتحول مباشره الى لا فورم كرونيك فوالا تري بيان. On continue دائما وابدا مع l'évolution la chronicité le B 10% comme j'ai déjà dit parce que 90% نسبة شفاء والسي 80% parce que 70 إلى 80% la chronicité ok parce que الشفاء presque 30% إلى 20%. Très bien. هنا فقط نعطي لكم ملاحظة ديروا في بالكم باللي البي صح أنه خطير لكن نسبة شفائه 90%.
10% تتحول لكرونيسيتي يحطوها في ورقه اوكي. والسي ماهوش خطير، الخطوره فيه تتمثل في انه 70 الى 80% يتحول مباشره الى لا فورم كرونيك، ولكن نسبه شفائه هي 20% او 30 فقط. متفاهمين؟ تري بيان. هنا لوسبيتاليز، هنا حبيت نكتبها لكم، هنا درت باللي اش يعني اوسبيتاليزاسيون نيسيسير سي فورم غراف. هادو هما لي فورم غراف. trouble de la conscience, encéphalopathie hépatique. واش معناتها de la conscience؟ qui dit conscience dit cerveau dit encéphale. donc encéphalopathie hépatique c'est-à-dire que الكبد شفا وعاد ما يقدرش يصفي، il est atteint اوكي، يعود ما يقدرش يصفي هذوك لي ديشي، هذوك لي برودوي توكسيك. واش يصرى؟ يروحوا يمشيو في الدم، كي يمشيو في الدم وين يوصلوا حتى للدماغ، جو دير الدماغ. دونك واش يصرى له الدماغ؟ قلت لكم بلي الدماغ عضو حساس جدا جدا جدا. دونك واش يصرى دونك اونسيفالوباثي هيباتيك. دونك هادو هما لي فورم او لي انديكاسيون اوكي، ولا هادو هما لي فورم، ولا هادو هما لي سيمبتوم اللي يقول لكم بلي هاديه سي اون هيباتيت avec une donc de forme grave. TP يعني le taux de prothrombine inférieur à 50%، c'est-à-dire الكبد ماهوش قاعد يدير فيه خلاص، يعني هناك خطر على حدوث نزيف عالي. Le facteur 5 inférieur à 50% aussi, ok. هادو généralement c'est de l'insuffisance hépatocellulaire، معناها هناك فشل في الخلايا مش قاعده تخدم. atrophie hépatique. Très bien. L'incubation, هاد le mot très important. تلقاوه donc في هاد le cours، تلقاوه même في le cours تاع ان شاء الله الحصه القادمه تاع le B, le C, le D. L'incubation الحكماء جاتني يعني pas mal de questions sur l'incubation. C'est quoi l'incubation الحكيمة؟ واش معناتها إلى آخره؟ ديروا في بالكم incubation c'est la période donc هذه c'est à travers le dictionnaire تاع le petit Larousse qui est de la médecine. هذاك معليش حتى يكون عندكم الانترنت دو بريفيرونس ديروا بيبليوتيك تاعكم هكذا عرف ولا زوج، ميم بشوي تبنيو المكتبه تاعكم. انصحكم ديروها باسكو انا ثاني دايرتها. الانسان يدير مكتبه صغيره تاعو اوكي، تكون عندكم هكا طيح لكم، ما نبانيش انايا طيح لكم لمو هكا باش تقولوا انا شريته باغ اكزومبل، ولا باغ اكزومبل لا بورس نحكم جو سي با نحكم لاش 50,000 نحكم 100,000 اوكي. حطوها على جنب وديروها تاع سبيسيال تاع كيما نقولوا حنايا المكتبه الخاصه تاعكم اوكي. شيروا بها ديكسيونير، شيروا بها même des livres ok. Très bien. Période s'écoulant entre la contamination de l'organisme par un agent pathogène infectieux et l'apparition des premiers signes de la maladie. C'est ça l'incubation. هي المرحله او الزمن ما بين اصابه ذلك الشخص هو ما على بالوش اوكي با دو سيمبتوم، تخلوا باغ اكزومبل تجرح، ولا باغ اكزومبل ان دونتيست ان شيرجيان دونتيست نسى ما دارش هذوك لي لونيت دو بروتيكسيون دونك وقاعد يدير طار له الدم في عينيه، هو ما على بالوش. متفاهمين؟ وهذاك لو باسيون هذاك اون سي ريان ou bien il sait rien. واش يصرى؟ دونك كي قاسلو لا ميوكوز bien la muqueuse conjonctivale le conjonctif ديالو يدخل له الدم، هذيك هي نسميوه J0. c'est ça J0 de l'incubation. مرحله العدوى الى بدايه ظهور الاعراض ديالو اللي هي كما كنتو قبيله شفنا ليكتير ايتترا. دونك هذه هي المرحله تاع l'incubation. c'est la période s'écoulant entre la contamination. هزوا شوفوا هزوا هاد l'exemple باش ما تزيدوش تنساو واش معناتها l'incubation. هزوا l'exemple تاع le chirurgien dentiste اوكي، bien le dentiste اوكي. هزو قاس طار له دارش هذوك لي دو بروتيكسيون، دونك طار له الدم ما على بالش بلي الباسيون هذاك باغ اكزومبل جو سي با هيباتيت بي هيباتيت سورتو هادو جو بارل دو بارونتيرال اوكي. دون مانيير جينيرال باش تهزوا باك لانكوباسيون سي كوا لانكوباسيون. وفي حاله مثلا اونتيرال انا نحب هزوا لي هاد باش تهزوا لانكوباسيون اوكي. ما نحكيش على لي زوتر دونك لي مود دو ترانسميسيون كو سوا اونتيرال ولا بارونتيرال اوكي. اونتيرال اللي هو باغ اكزومبل شرب بالماء فيه هذاك الفيروس اوكي، هذاك الماء مش صافي مش يعني كيما نقولوا حنا طاهر. دونك واش يصرى؟ دونك ملي شرب بالماء ولا ملي تقاس هزوا لي ليكزامبل تاع لو دونتيست اوكي، حتى بدايه الاعراض اللي هي لا فاتيغ لي فوميسمون لي نوزي ليكتير اي انسي دو سويت لانوركسي ايتترا ايتترا اوكي. Bon, de nombreuses maladies comme la varicelle et la rougeole, c'est une exception فقط, sont contagieuses dès la période d'incubation. هنايا كاينين دي باثولوجي اللي يكونوا تبدا العدوى ديالها dès la période d'incubation. يعني من بدايه دونك حتى ظهور، يعني هنا واش معناتها؟
هاد المرحله، هاد الانكوباسيون، راهو الفيروس راهو يدخل في الدم ويتعرف، يحوس على السيبل ديالو اللي هما الخلايا باش يتعرف عليهم. اوكي، وبعد يروح يتكاثر فيهم باش يبدا لي مانيفيستاسيون ديالو. تري بيان. On continue toujours le حكماء. Donc, qu'est-ce qu'une hépatite virale? Les hépatites ou atteintes du foie peuvent avoir différentes causes. Certains sont dus à l'infection par un ou des virus. Surtout qui m'a le BD, l'esprit par exemple, c'est quoi l'infection? As an example. Parmi elles, les plus fréquentes sont par ordre décroissant les hépatites virales C, L, B, A, D ou la delta et E. Bon, il y a les hépatites aiguës et hépatites chroniques. L'hépatite aiguë, ce sont les 6 mois qui suivent la contamination par un ou des virus, donc des hépatites. Selon les cas, on peut ne rien ressentir, être fatigué, avoir ou pas de la fièvre. Le patient, mais etc. Donc, يقدر يكون fatigué, qui مشفناه في الأول خلاص, fièvre, nausée, ok, jauni ictère, le blanc des yeux et parfois la peau deviennent jaune. Ok, هنايا سما يقول لكم كاينه une hépatite aiguë, de préférence la consultation d'un médecin. Ok, l'alcool et certains médicaments, en particulier le paracétamol, Doliprane et Feralgan. تقولوا لي الحكيمه oh my god الباراسيتامول on sait parce que حنايا في لا ميديسين نقولوا ليش ما كانش واحد ما يتعبش ما يوجعوش راسو. راكم تعرفوا البي سي هنا منا البورتابل منا اخذ اقرا الى اخره، اتعب اطلع ستاج اطلع تروح تقرا الى اخره تي دي كور ايتترا. ميم الواحد لو ستريس هذاك. دونك ما تقولوش ما كاينش واحد ما ياكلش باراسيتامول. هنايا الفكره الباراسيتامول تقولوا له الحكيمه ما نقدروش ناكلوا باراسيتامول. نو سي با مش هذا لو كا. ديروا في بالكم باللي دو بريفيرونس انا كنصيحه مني. اوكي كنصيحه مني. اوكي دو بريفيرونس قول رواحكم دي دوز صغيره. واش معناتها 500 ملغ ne dépassez pas 500 ملغ الحكماء. ما تولفوش روحكم تاع 1000 تقولوا لي الحكيمه ندير لنا والو انايا ندير لي والو انايا 500 بشوي تولفوا. اوكي هو دو بريفيرونس الواحد ما بصح كاين هناك مراحل وين ينسحقوا لازم نشربوا الباراسيتامول الله غالب. اوكي دونك دو بريفيرونس de 500 ولفوا رواحكم 500 ميم كي تعودوا عندكم ميم في لا بريسكريبسيون ديروا 200 باش ديروا 1000 تحصلوا على بالك لو باسيون تحصلوه. كي ديروا له 1000 هو يقول لك انت الحكيم ولا انت الحكيمه كتبتي لي انا 1 غرام ناكل 1 غرام. ودي فوا يديروا لهم 2 jusqu'à 3 comprimés ne dépassez pas 3 grammes par jour. على بالكم بها هذه. دونك نتوما تولفوهمش مليح تولفوهم هاد الاشياء. اوكي دونك باراسيتامول دو بريفيرونس ميم ان شاء الله في المستقبل ديروا دو 500 ملغ et ne dépassez pas. ما تبداولهمش بلا دوز الكبيره، بداو بشويه باش الجسم تاعهم. علاش؟ باسكو حنا نخافوا تقولوا لي علاش الحكيمه الباراسيتامول نحكموه. هذه اللي حابه نقولها لكم. الباراسيتامول ما ياثرش على المعده. اوكي مش كيما الاسبرين. اوكي ما يضرش المعده. متفاهمين؟ الباراسيتامول يضر الكبد. واش معناتها يضر الكبد؟ بمعنى انكم 6 شهور وانتم كل يوم تاكلوا باراسيتامول وتاكلوا هذوك لي دوز كي نقول لكم 2 غرام 3 غرام بار جور 2 3 شاك جور. يعني اون سيمين كامل ضربوها غير الباراسيتامول. هذه هو اللي يقدر يدير لكم دونك هيباتيت كرونيك ميديكامونتوز. اوكي هذه هي الفرق فقط. تقول ماشي باغ اكزومبل منين داك برك يعني اوكازيونيلمون اوكي باش تاكلوا هذا الباراسيتامول يعني مش حيضر بهذيك المرحله. كاينه ثاني نصيحه يعني مهمه جدا. كي تعودوا صايمين جامي تاكلوا مثلا تفطروا حاجه خفيفه وتروحوا تاكلوا الباراسيتامول. الباراسيتامول هنايا كي نقول لكم ما تاكلوهش على الفراغ ماشي على جال المعده. هو لا يؤثر على المعده او على لا سيكريسيون. ما يزيدش في لا سيكريسيون داش سي ال كيما لاسبيرين كي انا يانس انتي انفلاماتوار نون ستيرويدين. وانما نقول لكم ما تاكلوهاش على الفراغ كلوا شويه باش ولا خاصه الصائم الانسان الصائم لانه الميتابوليزم راح يكون اكبر. علاش؟ لانه الكبد نهار طول وهو مستراح وانت تروح دير له فجاه كليت حاجه خفيفه ومازال ما دارش الميتابوليزم ما بداش يخدم. اوكي كان رايح تدخل عليه بالباراسيتامول. هو يكون في الحاله العاديه او يصفي بصح كيعود ماهوش قادر يخلي لك الباراسيتامول ويصير له ترسب على مستوى الكبد. دونك دي بريفيرونس الباراسيتامول ما لا يشرب بعد فتره طويله من الصيام. متفاهمين؟ ولا طولتوا ما كليتوش جو سي با كنتو من 6 تاع الصباح 7 تاع الصباح ما فطرتوش حتى الوحده مثلا ولا ما تغديتوش حتى 12. حنا سي نوتر كا حتى حنا لي ستوديون دو ميديسين. دونك ما تروحوا تاكلوا باراسيتامول هكاك صادر لي. اوكي
تقولوا حاجه مليحه اصبروا شويه الانسان يصبر شويه على الالم تاع راسو من بعد تقولوا رواحكم حافظوا على الكبد تاعكم اوكي الوغ فوالا نكملوا الحكماء هادو نصائح هزوهم تخيط يعني à travers mon expérience ok. Ok. Au cours d'une hépatite aiguë, selon les cas, le virus peut être éliminé ou bien rester dans le corps. S'il persiste plus de 6 mois, أكثر من 6 أشهر, نسميوها hépatite chronique. Celle-ci peut entraîner des dégâts plus ou moins importants pour le foie. L'évolution varie d'une personne à l'autre et selon les situations, يعني que ce soit immunodéprimé ou là immunocompétent, على حسب l'âge, etc., etc. متفاهمين؟ Très bien. Alors, l'alphabet des hépatites, le A, le E, le A. Donc, la contamination, ces virus sont présents dans les selles des personnes atteintes. Donc, les selles, les virus, surtout le A, le A and E. Alors, on est la contamination par la bouche. Je ça par la bouche, orale, alimentation ou au souillé. Que ce soit mec là, comment dirais-je, souillé, khanja ou la lou, des pratiques sexuelles en fait. En fait, غير ما يرضاهاش أي واحد أوكي. يعني مخالفة لديننا الإسلامي نقطة أوكي. Et prévention, il existe des vaccins efficaces. ديروا في بالكم بلي surtout le A contre l'hépatite A لكن شفيتو كاين كذلك ال B اللي هو c'est le calendrier vaccinal quand même. Après l'hépatite aiguë, le corps élimine le virus. Les hépatites AE ne deviennent jamais chroniques. قلت لكم هنا ال E فقط اللي عنده donc les patients immunodéprimés نقطة. Donc AE هزوها comme principe ne devient jamais chronique. Ensuite le حكمة. Donc, les hépatites à transmission entérale, le ALE, à chaque fois, donc, باش ما نزيدوش بإذن الله تعالى forever, ever and ever and ever. Hépatite AE, donc, ce sont des virus non enveloppés. J'ai déjà dit ça, virus résistant, transmission féco-orale ou la oro-fécale, it's the same thing. Hépatite virale A, donc, تلقاوهم généralement des petites épidémies هكذاك صغيره علاش باسكو كيفاش يقول لكم باغ اكزومبل هو ولا فامي ديالو يعني هو ولا فامي باغ اكزومبل 3 4 من لا فامي تاعو ولا باغ اكزومبل لي باغ اكزومبل اللي يقراو معاه ان انفون بتيت انفون اللي يقراو معاه كذلك صارت لهم نفس الاعراض صراو لهم ديكتار اوكي ولا فواياج à l'étranger ou consommation alimentaire spécifique les voyageurs à l'étranger surtout علاش دونك نقول لكم علاش باسكو donc par exemple كاينين اللي ما يغسلوش يديهم surtout في les aéroports يديروا في بالكم par exemple كي تعودوا في l'aéroport لازم لكم la stérilisation donc comment dirais-je لازم par exemple كي تقيسوا je sais pas les boutons ولا تقيسوا كي تعودوا في الطياره ولا même في toilette اوكي فريمون باسكو ما كونش وحدكم برك كاينين اللي يجيو ويخرجوا par exemple من الجي ويجيو الى اجي ainsi de suite donc هنايا كي نقول لكم les voyages à l'étranger c'est beaucoup plus حركه المطارات متفاهمين très bien هنا population à risque vaccination autour du cas index. Le cas index, c'est هو اللي رانا شاكين فيه il porte le virus. L'hépatite virale E, généralement des cas isolés, cas sporadiques à 2, 3, etc. Des formes autochtones, zoonoses, ok. Formes chroniques, manifestations neurologiques et traitements spécifiques. Donc, l'hépatite virale A, c'est un virus nu à ARN. هنا الكابسيد فيه دايركتلي الكابسيد ما فيهش هذاك لونفلوب ليباتيت ا فوالا سي اون بيل ايماج شوفوا كيفاش يصرا دونك كورونا بين نعيطوا لها مالادي دو بيريل فيكال اوكي الحاجات اللي ما ينظفش فوالا دونك كونتاميناسيون دو بيرسون دونك ا بيرسون اوكي même le bébé qui a l'hépatite A donc les couches déjà c'est une source de contamination vraiment ok donc voilà donc couche d'air هادو هما مثلا يعني يتخلطوا وهو باغ اكزومبل يخدم طباخ يروح ما خصش يديه مليح في لي زاليمون بريباري اوكي ولا العكس ولا الماكله هذه كانت سويه وكانت مال بريباري دونك يروحوا ياكلوها اوكي لو شربوا ما ماهوش نظيف فيه الفيروس دي فروي دي سالاد ايتترا كونتاميناسيون دو لونفيرونمون يعني المياه قادره المياه ماهيش معالجه بطريقه ممتازه هنا الكوكياج معناتها لي فروي دو مير en fait en grosso modo c'est les fruits de mer اوكي لي فروي ما قادر يكون الكوكياج كيما قادر يكون ميم كيما نقولوا الفيش الاسماك
لي بواسون قادرين يكونوا الكريفيت قادر يكون يعني يديروا في بالكم باللي يعني بارتو متفاهمين. Donc, excrétion fécale de particules virales à des concentrations très élevées, plus grande résistance du virus dans le milieu extérieur, contamination féco-orale, contact direct avec un sujet infecté favorisé par la promiscuité et le manque d'hygiène, اللي ما يغسلوش يديهم يعني ما كاينش نظافه tout simplement. ديما الانسان كي يدخل من الدار يغسل يديه. شتو نظافه حنا في الدين الاسلامي اللي ربي سبحانه وتعالى داير لنا 5 خطرات في النهار. يعني فريمون سي كاينه الحكمه. Ingestion d'eau ou d'aliments contaminés par des matières fécales de sujets infectés. Cas isolé ou épidémie massive d'hépatite A والرسول صلى الله عليه وسلم على بالكم بلي نهى الرسول صلى الله عليه وسلم عن أن الإنسان يقضي حاجته في نهر في الماء الجاري سواء قدام نهر ولا قدام شجرة تاع ثمر يعني شجرة مثمرة. علاش شو يعني شوفوا يعني صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم على لأنه علاش لأنه قادر الماء هذاك انت راك قادر فيه فوالا ليباتيت A قادر هذاك لا بيرسون هذاك إلي آتان بقى آتان دونك واش يدير في الماء الجاري النهر هذا كاينين شعب من هنا قاعدين يشربوا من هذاك الماء دونك هو راح يدير اون ايبيديمي فوالا تري بيان. الوغ الحكماء هنايا كذلك دونك ليباتيتا فيزيوباثولوجي هذه حبيت نديرها بالدم باش تفهموا كيفاش تخدم برك اوكي. بوفوار باثوجين ايفولوشن ابوندمون اليميني دون لي سيل abondamment يعني تلقاو فريمون اون كونتيتي تري élevée de ce virus dans les selles. Excrétion معناها اكس يعني اكس يعني à l'extérieur. Crétion c'est sécrétion à l'extérieur débute avant l'apparition de l'ictère. شفتوا كيفاش هنا قبل ما يبدا l'ictère دونك في هذيك المرحله هذيك راهو ديجا راهو واش نقول لكم فريمون راهو معدي اسمه راهو source ok. هنا l'excrétion débute avant l'apparition de l'ictère puis diminue rapidement après l'apparition de celui-ci. Par exemple, c'est-à-dire que l'hépatite A qui تلقاوه بدا يخرج له الصفير سي كو راهو شويه في المرحله تاع ما راهوش يعدي تفهمين راهو ماهوش يعدي من قبلها اللي كانت كالمومون كانت كاشي دونك راهو كان يعدي سورتو في لي سيل ديالو بصح قبل بصح كي لو فات يبدا يظهر ليكتير دونك تبدا تنقص اوكي. هنا لانجيسيون كلا كو سوا دو فروي دو مير ولا او suyer, multiplication donc dans les intestins, multiplication dans le foie, ok, excrétion fécale. Donc, affection aiguë, pas de passage à la chronicité, souvent asymptomatique. La fréquence et la sévérité des signes cliniques augmentent avec l'âge. Évolution le plus souvent spontanément favorable, notamment chez l'enfant. Il y a qui dit comme consultation, c'est normal, c'est tout à fait normal. Et là, c'est un tableau, en fait, ou bien sur le résumé, la pitaka tiqani, on peut dire, une carte technique pour l'hépatite A, le virus DLA, 27 nanomètres virus ARN, ok, acide ribonucléotique, donc antigène viral non détectable dans le sérum, ok, mais on fait de enfants et adultes jeunes, surtout l'incubation de 2 à 4 semaines, donc l'incubation ما عدتوش هزوا لي القصه تاع لو دونتيست اللي تقاس بالدم ما دارش لي لونيت دو بروتيكسيون نقطه من بدايه الى بدايه الاعراض اللي هو مثلا يداروا الصفير اوكي تري بيان. l'incubation من كيف من اصابته اوكي من اصابته الى غايه بدايه الاعراض سي سا هذه لا بيريود تاع l'incubation. لا ترانسميسيون هيدريك في الماء خامج دونك اللي ها ما تشربوش يا الحكام ما تشربوش الماء ماشي تلقاو في الريزيرفوار ولا هاتي نشرب برك ما تشربوش برك اوكي اي فيكو لازم واحد يغسل يديه سي تو افي نورمال. اي مالوغوزمون كاين ميم اون فيت يقراو ميديسين ولا اون فيت دي ميدسان مي يغسل ما تلقاوش هذاك الحرص. لازم تولفوا رواحكم الحكماء تتطبعوا بحوايج المليحه نظافه لي غون البافيت نظافه يديكم ما تخلطوش برك حوايجكم تغسلوهم من كي تروحوا للدار من حوايجكم كي تروحوا للدار مسحوهم حفاظا ماشي على انفسكم فقط وانما على عائلتكم متفاهمين. La prévalence de l'infection diminue avec l'amélioration des conditions d'hygiène. Dans les endémies d'infection se produit endémie avant l'âge de 5 ans, généralement sans ictère, pas de passage à la chronicité. Donc ça, c'est en général. Bon, les êtres humains, bien les êtres humains sont les seuls hôtes naturels, virus stable dans l'environnement pendant des mois. يعني راهو مقاوم يستطيع العيش في في البرية entre parenthèses أو في الوسط الخارجي. شوفي لا نوريتور أكثر من 85 درجة pendant 4 minutes يعني باش تقضيو عليه لازم له حراره يعني ما تقضيش عليه لو سوك غاستريك ولا اوكي يقضي عليه بوكو بلوس الحراره عليها الانسان كي يطيبوا الماكله ديالكم طيبوها يعني درجه حراره مليحه
العظام اللي هما البيض، n'importe quoi، اللحم لازم يطيب كلش مليح. désinfecter les surfaces avec l'eau de javel diluée. donc l'eau de javel ديروا له je sais pas par exemple je pense que في 1 litre ديروا 3 je pense 5 litres 5 litres ديروا 3 مغارف كبار تاع ماكله تحطوهم تاع جافيل. اوكي 5 لتر دونك هذيك تقدروا تخدموا به العجب العجاب. اوكي لو جافيل حاولوا ديما تولفوا رواحكم على لو جافيل اي فوا فيكو اورال. Très bien, les modes de transmission, voilà, قلنا عليهم, c'est bon. نروحوا donc endémique dans les pays en voie de développement malheureusement. Contact interpersonnel, consommation d'eau, d'aliments, coquillage contaminés préalablement par des matières fécales. Hygiène précaire, très importante. Dans près de la moitié des cas, aucune source d'infection n'est individualisée. علاش؟ parce que نقول لكم حاجه واسعه عريضه قالش طويله عريضه بمعنى ما على بالناش كسو سوا ما كسو سوا. دونك الماء هذاك اذا كان يجيب الانسان مثلا من بئر وما على بالوش كش ما جا ما باليش انايا وسخو. Donc c'est vraiment très difficile à préciser هذيك la source. Donc contact avec un patient juste avant les signes cliniques عليها نقول لكم même الحكماء كيسعودوا في لو ستاج ما تروحوش زعما تلعبوها زعما نتوما قافزين ما تلاحوش برك حتى تلاحوا في اطار التعلم. ما تدخلوهاش زعما نتوما علامه دخلوها بشويه. دخلوا شوفوا لو دوسي هذا واش عنده واش ما عندوش. شوفوا لي باثولوجي اللي عنده اللي ما عندوش اولا باش تتعاملوا بحذر ومن باش ما تجرحوش. تكونوا ما على بالكم. شوفت فجاه مثلا نتوما تروحوا زعما تلاحوا وفجاه يقول لك باغ اكزومبل تقول له ها واش بيك يقول لك راني مريض بالحاجه الفلانيه وتتخلعوا قدام وشفتوا كيفاش رايحين تاثروا له ميم على النفسيه في التعامل. دونك اسيي ما تكونوش متسرعين كونوا بالعقيله. شوفوا الدوسي كاش لازم تحللوا لو باسيون اللي رايحين تخدموا معاه. ديما نوصيكم لي بافيت ما تخلطوش برك ما تلاحوش برك. اوكي هاني نقول لكم عرفوا كيفاش تتعاملوا من جهه باش تحافظوا على انفسكم من جهه باش ما تاذيوش. ما نتوما كي تعودوا نظاف ما كونش رايحين تعديو ما بين لي باسيون. دونك نتوما كي تقيسوا هذاك وتقيسوا هذاك هاو قادر باغ اكزومبل عنده جو سي با نا باغ اكزومبل باثولوجي يعني ديرماتولوجيك تروحوا تقيسوا منه زيدوا تقيسوا. شفتوا كيفاه؟ دونك حافظوا على انفسكم ومن تحافظوا على لو باسيون ديالكم ou bien les patients ديالكم. bon expression au virus dans les selles maximale pendant 1 à 2 semaines avant le début des symptômes. شفتوا يعني قبل في هذيك لا بيريود دانكوباسيون راهو معدي فاهمين. minimal 1 semaine après le début de l'ictère qui يبدا في l'ictère. donc هذيك la marge هذاك de sécurité حتى après 1 semaine بدا يظهر له l'ictère. donc نحسبوا له من يوم بدايه l'ictère او الصفر سمانه. donc نقولوا هنا مش معدي. Très bien. Vérémie pendant la phase prodromale. Donc, l'infection peut être transmise par le sang. Hein. Transfusion, usage de drogue. Parce que la vérémique معناتها الدم راهو يسيركولي يحوس على لي سيلول سيبل ديالو اللي هما لي زيباتوسيت. لهنا حبيت نديرها لكم هكذا وحبيت يعني دونك نحكي لكم بوكو بلوس. لي فواياجور سو روندون اون زون انديميك راحوا جاو اوكي شربوا ما مش نظيف ولا قاسوا باغ اكزومبل. اني قلت لكم سي بوكو بلوس لي فواياجور سورتو لي زايروبور وميم كيروحوا ياكلوا اكل الشوارع. اوكي كي نروحوا الخارج بوكو بلوس الواحد يحب ان فيت واحد يتشهى في الحوايج بصح دو بريفيرونس واحد ياكل في لو ريستورون كيعود نظيف. اوكي جامي تاكلوا اكل الشوارع. سي فري كو تقولوا نحب نجرب حاجه جديده مي دو بريفيرونس في لي ريستو. اكسبوزيسيون بروفيسيونيل دو سونتي. هذه حبيت نديرها لكم اي جي انسيستي سور سو بوين لا لي بروفيسيونيل دو سونتي باسكو حنايا رانا بارمي هاد لي بروفيسيونيل دو سونتي. دونك فاكتور دو ريسك لافاج دو مان انسوفيزون معناتها اتا مكاني ما والو. شوفوا لو فات تدخلوا لو سيرفيس سي بون اوكي très bien. عندنا consommation d'aliments ou boissons dans les unités d'hospitalisation. اللي عنده يقدر دو بريفيرونس يشري حاجه نظيفه ولا يدير في الدار هكذا كيما تاع الجابون. اوكي هذوك لي بواط هذوك دو بريفيرونس يدير الانسان حوايج ولي بواط تاعو. نورمالمون عندنا الثقافه هذه ان الانسان يخدم في الدار خشتو هما صغار هكذاك صغار خلاص وهما يعلموهم من صغرهم يديروا لهم كيعودوا صغار بعد كيكبروا ياخذوا يخدموا وحدهم. اوكي هذاك الباكس لانش باكس اوكي ولا بريفيرونس لانه ما على بالكمش واش لا غالب يعني واش حنقول لكم ما كانش هذيك فريمون ديك النظافه 100%. Respect voilà des précautions standards et efficaces contre la transmission de l'hépatite A au personnel de santé. OK, ne devrait pas être considéré comme un groupe à risque. Très bien. يعني ماشي ملي نكونوا حنايا اللي نورمالمون نساعدوا في الشفاء نوليو حنايا على ترانسميسيون. حنا ندخلوا في لاشين دو ترانسميسيون لازمنا نحافظوا على صحتنا باش نقدروا نشفيو المرضى الاخرين باذن الله تعالى.
Le virus n'est pas cytopathogène, mais il marche khalia. Sévérité variable, symptomatique dans 30% des cas, inférieur à 6 ans et souvent dans ictère. Jamais d'hépatite ou de portage chronique. Classe A, pas de forme chronique. Incubation de 2 à 6 semaines, de 15 jours à 1 mois et demi. Donc, faites la période. Trafou. Soulève très très bien la contamination, surtout l'entourage. Bon, phase prodromique, donc surtout le lictère, donc l'asthénie, malaise, céphalée, fibricule, myalgie, arthralgie. Donc, beaucoup plus myalgie, arthralgie, dima, les infections virales, les deux constantes. Nausées, vomissements, anorexie, amaigrissement. Ensuite, des douleurs de l'hypochondre droit, ictère, hépatomégalie sensible, guérison, c'est inflammation, parce que l'inflammation, hépatomégalie, parce que qui sera œdème, c'est hépatomégalie. Guérison clinique et biologique en 3 semaines. OK, 3 weekends. OK. Rarement des anomalies biologiques supérieures à 1 an. OK. J'ai dit bien biologique, non. L'asthénie peut persister après la disparition des signes cliniques et biologiques. Incapacité de travail en moyenne de 27 jours. Presque شهر ما يقدرش يخدم. يعني احسبوا فيها كذلك la contagiosité. Le diagnostic, l'excrétion virale peut avoir disparu quand le patient présente l'ictère. OK, l'excrétion virale, entre parenthèses, la marge, ça indique la semaine de sécurité. Les IgM apparaissent précocement, persistent 3 mois. OK, les immunoglobulines donc vont essayer de filtrer avec le bien d'éliminer avec le virus, sensibilité 100%. Quand on dit sensibilité, c'est la présence de la maladie, IgM. IgM كاينين معناتها à 100% c'est A, hépatite A. Les IgG persistent indéfiniment معناتها immunité définitive. معناها الإنسان اللي donc مرض بالhépatite A c'est forever, il est immunisé définitivement contre l'hépatite A. متفاهمين؟ Très bien, les complications de la hépatite fulminante, 1 cas sur 1000 des formes symptomatiques. OK, voilà. Et mortalité ماهيش حاجة كبيرة. Ensuite, les formes cholestatiques et les formes à rechute. Donc, il y a la forme fulminante ou il y a la forme cholestatique, ictère et prairie prolongée, persistance des symptômes plusieurs mois et années, guérison complète. C'est le cas le plus répandu. Forme à rechute de 5 à 10% des cas, augmentation asymptomatique des transaminases, et les ASAT et les ALAT, TGP, TGO, c'est la même chose. Qui dit transaminase, c'est cytolyse, syndrome de cytolyse. Quelques semaines à quelques mois après la normalisation de la biologie ou la guérison complète après la rechute. Les formes extra-hépatiques, syndrome de Guillain-Barré, pancréatite aiguë, cholécystite, donc la vésicule biliaire, anémie, insuffisance rénale et encéphalite. Très bien. Le traitement, bon, c'est très important. Le paracétamol est contre-indiqué parce que le climat comme le paracétamol, c'est un médicament, surtout rahou le hassas. OK, rahou inflammé, rahou عيان. زيد تضرب له باراسيتامول اللي يصرى له الميتابوليزم ديالو على مستوى الكبد رايح تهلك له جدو. اوكي راح يتهلكوا له entre parenthèses تهلكوه على الاخر. اوكي دونك سي با لا بين تروحوا تدوا له الباراسيتامول. شفتوا كيفاش فريمون هو عنده ليباتيتاز هو عيان هو الكبد تاعو عيان وزيدوا مدوا له نتوما l'hépatite A, l'hépatite c'est de le paracétamol. Donc vous allez risquer de faire une forme fulminante. Abstention de boissons alcoolisées, bien sûr. Nous sommes des musulmans quand même. Transplantation pour les formes fulminantes. C'est la forme fulminante. La destruction, l'autodestruction. N-acétylcystine pour les formes graves, surtout si prise de paracétamol. La N-acétylcystine, c'est l'antidote du paracétamol. Okay, c'est un antidote. Le tiriaq, le paracétamol. La prévention toujours, lavage des mains. Lavage des mains, mesures d'hygiène simple, isolement en chambre seule, port de gants pour le personnel non vacciné, vaccination autour du cas index. La vaccination, ok, virus A inactivé, c'est un virus A, le virus inactivé. Quand on dit inactivé, il y a le hormone ou le harara.
ok, généralement le formol en fait pour préserver sa forme et l'alcool, le formol, ça c'est pour préserver sa forme et comment dirais-je الحراره باش يقتلوا له هذيك الخاصيه التدميريه والخاصيه المؤذيه ديالو. L'hépatite A donc généralement deux injections à 6-12 mois d'intervalle. يعني يديروا l'injection par exemple في janvier, ok, janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, يديرها في juillet. ok. Donc de 6 à 12 mois ولا بيناتهم عامين بعد عام يعني بعد janvier اللي بعدو يدير la deuxième injection, efficacité 99 à 10 ans. يعني هذه هي la période donc de protection qui vaccine le personnel médical comme nous, les crèches, ok, les crèches parce que الدنيا مخلطه تما surtout اللي يخليو ولادهم من الصباح للعشيه دونك خدامات ولا خدامين donc c'est pas là les voyageurs et les militaires. Les voyageurs donc اللي كنتو من الفئه اللي نسافروا ou bien نسافر بزاف donc de préférence ديروا le vaccin et les militaires. Bon, les adultes et les enfants supérieurs à 1 an seront en zone d'endémie, personnel des crèches, établissements d'enfants handicapés, personnel de traitement des eaux usées, personnel de cuisine des restaurations collectives, homosexuels masculins, patients porteurs d'une maladie chronique du foie, comme une prévention, voilà. Transmission autour d'un patient atteint d'hépatite A aiguë et importante et rapide, ok. الخطورة عليها بقول لكم دائما الإنسان يبعد excrétion مش يبعد يعني الحيطة والحذر excrétion dans les selles de forte quantité de virus plusieurs jours avant l'ictère jusqu'à une à 2 semaines. قلت لكم هذيك la semaine de sécurité jusqu'à 2 semaines. وكل ما كان donc الحيطة كنقولوا comment dirais-je, vaut mieux prévenir que guérir. الوقاية خير من العلاج. Pas donc هنايا c'est la vaccination des cas index dans un délai excédent. En fait, l'essentiel c'est à titre préventif, يعني يقول لكم même le cas index, l'entourage ديالو يقدروا يديروا له vaccin. L'hépatite virale donc c'est l'autre virus, la transmission ديالو entérale ou la féco-orale. Donc hépatite E famille يعني راهي hypéviride هذه ما يهمكمش فيها essentiel. c'est hépatique, c'est le foie. La résistance dans le milieu extérieur à l'acidité gastrique, قلت لكم منو راهو vraiment très résistant لكان شفيتو. Donc lors de leur ingestion et aux sels biliaires lors de leur excrétion sensible à la chaleur. Donc il m'a fait le A, les deux هادوما sensibles à la chaleur, معناتها كي تسخنوا الحاجه هذيك يروح que ce soit الماء ولا الماكله c'est bon. Et à l'hypochlorite de sodium, on a l'eau de javel, donc multiplication similaire à celle des autres virus à ARN. Bon, l'hépatite E, épidémiologie, j'ai précisé donc شوفوا هذه l'image يعني حاجه donc beaucoup plus شوفوا les zoonoses épidémiologie cas sporadique épidémique des cas particuliers اللي ما تلقاوهمش sous forme donc endémique des groupes كامل la crèche كامل ولا une famille كامل ولا deux familles trois في العراس ok les restos. Donc réservoir animal هنايا je parle de A. Le E تلقاوه unique هكذا كعبه في مرة في une personne parmi 100 là parmi 50. Donc réservoir animal, possibilité de transmission à l'homme de virus animaux, surtout le porc. Zoonose alhamdoulilah donc حنايا vraiment ربي سبحانه وتعالى كيدير لنا حاجه دائما فيها حكمه donc alhamdoulilah ما كانش le porc donc voilà. Transmission féco-orale, transmission par l'eau de boisson contaminée, transmission interhumaine peu importante, transmission maternelle-fœtale 3e trimestre. Surtout l'accouchement par voie basse. Donc, pouvoir pathogène incubation 40 jours, c'est-à-dire l'incubation ما عادش تروح لكم بداية من العدوى إلى بداية ظهور الأعراض. هذيك هي البيريود، هذيك هي المرحلة. إكتير، ماليز، فاتيغ، أنوركسي، نوزي، فوميسمون. سيتوليز هيباتيك معناتها لي ترانساميناز في السماء طالعين، أوكي. Possibilité, l'essentiel طالعين. Possibilité d'atteinte neurologique, particulièrement grave chez la femme enceinte au 3e trimestre. L'évolution, donc, le plus souvent favorable, forme fulminante 1% dans la population générale, jusqu'à 45% chez la femme enceinte au 3e trimestre. Forme chronique immunodéprimée. Généralement, comme on a déjà dit, le E, il y a une forme chronique ou le A. Donc, il y a le diagnostic sérologique par méthode ELISA. OK. Voilà, je qui fait. Donc, la virémie, c'est la présence du virus au niveau du sang. Donc, il y a 0 من العدوى الى بدايه ظهور الاعراض. هما قالوا لكم شحال دونك داش عندنا 40 جور. شحال معناتها 40 جور؟ شهر و10 ايام. دونك يعود شهر
و10 ايام دونك سا سي شهر بريسك و10 ايام اوكي هنايا سي 35 دونك هنا 35 دونك شهر و10 ايام هنا يبداو الاعراض يبانوا فاهمين في 40 يوم يبداو يظهروا الاعراض سي سا هذه كامل سي لا بيريود دانكوباسيون بمعنى شوفوا لو فيروس راهو كاين اوكي كاين في لي سيل وكاين في لو سون متفاهمين دونك شوفوا هنايا لي زيج كي يبداو لي زيجيام يبداو يتفرزوا اللي هما تاع المرحله لا فاز ايغو و ميم طون لي زي جي جي اللي هي تاع يعني entre parenthèses تاع حاجات اللي تبان اونسيان قديمه لي ترانساميناز دونك كاين ان سيتوليز en fait une cytolyse donc syndrome de cytolyse voilà très bien نكمل على بركة الله الحكماء دونك هنايا traitement et prévention on va terminer باذن الله traitement c'est ribavirine هدايا c'est le E c'est un traitement c'est un médicament la ribavirine كيما تاع l'hépatite B كيما تاع l'hépatite C prévention respect des mesures d'hygiène universelle ديما نظافة الغسيل اليدين الإنسان ما ياكلش برك ما يشربش برك اوكي en 2011 le premier vaccin contre l'hépatite E a été homologué en Chine bien qu'il ne soit pas disponible partout dans le monde il est susceptible de le devenir dans plusieurs autres pays l'essentiel c'est en fait la vaccination ou bien le vaccin il existe quand même mais n'est pas vraiment fameux ok très bien واش يعني connu Très bien. L'hépatite, c'est un virus saharien. L'incubation d'yelou un mois tel un mois et 10 jours. Transmission féco-orale, grave surtout chez la femme enceinte. C'est pas de passage à la chronicité, sauf pour les immunodéprimés. Bon, on a les modalités de transmission. Indirect par injection d'eau contaminée, c'est-à-dire par les excréments humains. Ok, il dit à la puissance 6 jusqu'à 10 à la puissance 8. Il y a un million, ok. Il y a un chauffe 10 à la puissance 6 à 10 à la puissance 8 particules virales par gramme de sel. Vraiment, c'est huge. Ok. Transmission de personne à personne faible, rareté des cas secondaires. Et les aliments ont un rôle secondaire, coquillage et crudité lavée ou ok, réfléchi. Donc, il y a beaucoup plus, surtout le coquillage, beaucoup plus. Ok. Allez, parce que le coquillage. اللي ما فين يشوفوا الكوكياج تلقاوه باللي سي فري كو الكبار شغل هذيك الطبقه تاع الكوكياج سورتو اذا ما تغسلوش مليح وما طيبوش مليح راح يبقى لداخل باسكو الواحد كي يجي ياكلهم يعني ينحي الساع ينحيهم ياكل اللحمه اللي داخل فاهمين دونك لا كان ما غسلتوهمش مليح ولا كان ما طيبتوهمش مليح يا منعاش اوكي وكاين اصلا ما يحبوش اصلا لي فروي دماغ ماشي اي واحد يحب لي فروي دماغ اوكي transmission verticale maternofœtale fœtus contaminé par passage transplacentaire au cours du 3e trimestre معلومه جد مهمه الحكماء même انا j'ai la lu en fait dans un livre يعني خاص بهذو الامور تاع ديروا في بالكم باللي البلاسينتا يقول لكم c'est en fait comment dirais-je c'est un obstacle entre la mère et l'enfant non ما راهيش خلاص اوبستاكل لا تفصل ابدا بين الام ووليدها او ما بين الام والجنين سي يقولوا لها مصفات باسوار راهي مصفات اوكي très bien morbidité et mortalité sévère pour l'enfant et la mère ديروا في بالكم اللي لا ماما على بالكم اللي المناعه تاعها تهبط خلاص باسكو الهرمون البروجستيرون المفرز من طرف البلاسينتا اوكي راهو يعني يهبط لها المناعه خلاص سي ان امينو سوبريسور تفهمين البروجستيرون هذاك راهو امينو سوبريسور باش لا ماما الجسم تاعها ما يعطيكيش لو بيبي كي ان كور étranger très bien zoonose beaucoup plus réservoir animal les porcs ok beaucoup plus les bovins les caprins les ovins les cervidés les rats ok très bien هنايا كي شغل يحكيو دونك بيان سور فيها دي جينوتيب بيان سور ان دو 4 هنايا ادوليسون اي لي ادولت جون علاه بوكو بلوس يحكيو عليها باسكو هذوما اللي شوفوا يروحوا ياكلوا نيمبورت بون البنات بوتيتر حنايا بوتيتر البنات شويه بصح ذكورة نو دونك ياكل برك يشرب برك يخلط مع صحابه ما يغسلش يديه نو لازم الانسان سورتو كوم دي ميدسان دو بريفيرونس لازم الانسان يكون نظيف ما ياكلش برك يحاول يكون هو كمثال اوكي كونوا انتم التغيير الذي تبحثون عنه كونوا انتم اللي قدوه علاش تقولوا يقول لك الناس كلها كيف نو كونوا انتم على ما نكونش انا هو التغيير الذي احدثه في الوسط علاه لازمني نتبع المجتمع لا ما كانش نظافه ما يغسلوش يديهم ربي سهل ما يديروش البافات الله يسهل ما تكونوش تبع
كونوا يقول لكم كيف يقول يعني سوف أترجمه بالإنجليزية. يقول لكم الحاجة صحيحة ولو كان ما كان حتى واحد يروح في طريقها، والحاجة غلطة ولو كان الناس الكل يروحوا في طريقها. نقطة نغلق القوس. بون هنايا asymptomatique 50%, manifestation clinique 50%. La phase prodromique de 3 à 7 jours. OK, les prodromes يعني les هذيك l'asthénie. Donc يجيكم un patient présente une asthénie, un maigrissement ou la anorexie beaucoup plus. Donc مش amaigrissement مش حاجة كبيرة. Bon, c'est beaucoup plus l'anorexie, l'asthénie. Phase ictérique de 1 jusqu'à 2 semaines. OK, pas de forme chronique. وهنايا والله يعني ما كانش la chronicité, que ce soit donc pas de forme chronique, que ce soit guérissant ou la hépatite sévère et fulminante اللي هي خطيرة جدا وخاصة chez les femmes enceintes qui sont considérées comme des immunodéprimées. ممتاز. هذه c'est la même chose اللي قبيله حكينا عليها. L'excrétion, l'arène du virus de l'hépatite E peut être détectée dans les selles dès la phase ictérique et persiste habituellement. شفتوا هنايا يبدا يديتكتا كيبدا يظهر له الصفير، يعني peut-être détecté في لي سيل تاع هاد لو باسيون هذايا ويقعد من 10 جور حتى ل 1 mois. c'est-à-dire que ce patient là يعني كيعود في تواليت او بيان في water closed de WC دو بريفيرونس لازم نضافها، لازم لو جافيل. شفتوا هاو لو جافيل دونك يعني هو عباره عن بديل. Administration involontaire, disparition de la virémie 16 jours après le début de l'ictère. Virémie, donc virémie, la présence du virus au niveau du sang de 45 jours. OK. شهر 15 يوم شهر ونص حتى 112 jours exceptionnels mais en fait mais décrites يعني كاينه تكزيستي كوميم. كيفاش يديروا له ان دياغنوستيك ديريكت؟ نلقاوه باغ بوليميراز تشين رياكشن بي سي ار، نتحصلوا على هذا الفيروس باغ بي سي ار ونلقاو لاغان ديالو ولا ديتيكسيون دي زونتيجين. لي زونتيجين معناها مولدات الضد ديالو، ولا انديريكتومون نلقاو دي زونتيكور اللي شفناهم قبيله دي زي جي ام اوكي ولا دي زي جي جي. Très bien. Contexte clinique, la même chose. Hépatite aiguë, sérum plus les selles. On a le sérum parce que la virémie, la présence du virus au sein du sang, plus les selles, l'excrétion du virus. ARN, le virus plus la sérologie. Très bien. Donc, le PCR, dans la technique, c'est direct PCR, ça l'ARN, hépatite E, quels que soient les profils sérologiques. Il y a assuré. إذا كانت négatif, نحاولوا نروحوا نشوفوا technique ELISA. نلقاو les IgM, les IgG. Bon. فيهم في زوج وحده الى اخره. دونك على حسب هنايا اذا كان اي جي جي immunité ancienne اوكي، اذا كان في زوج autre cause et ainsi de suite. هنا حبيت نحطهم هكذايا اوكي. هنا consommation de boissons ou d'aliments particuliers. شفتوا هنايا beaucoup plus l'eau d'une rivière. قلت لكم ما تشربوش اذا ما كنتش متاكدين من الماء هذاك ماهوش نظيف ولا مصفي جامي تشربوه اوكي. ما لقيتوش تاع القرع فيت قرعه سعيده ولا جو سي با ليسونسيال القرع اللي تباع الماء عندكم في الدار غليوه تو سامبلومون يتغلى كي يغلي ولا ديروا جو سي با ديروا كاسرول خاصه ولا برمه خاصه بهم خليوه يغلي وخدموه. دونك سي وعندكم حاجه نظيفه و ميم طون يعني يتنحى لها الكالكير و ميم طون تكون صحيه ويتنحى لها لي فيروس ولا ليسونسيال الحراره سوف تقضي على هذيك المواد الضاره. متفاهمين؟ اذا ما كانش القرعه تاع السيده قبيله ايتترا دونك دو بريفيرونس ديروا الماء يغلي. عندكم البديل، كاين البديل. Très bien. Consommation de gibier sanglier, c'est pas ماهوش حنا لو كا ديالنا. Contact direct ou indirect avec les animaux. Contact direct régulier avec les chevaux, يعني les lapins, les chiens et les chats. Surtout les enfants اللي يلعبوا بلي chiens et les chats. ما تخليهمش دونك اذا ماهوش دوميستيك يعني مربينه في الدار اوكي، مربينه في surtout les chats ولا les chiens اللي عندهم دي فيزا دونك سي با لا بين دو يعني تخلطوا اوكي. عندنا ان كا نيتواياج دو بولايي هادو اللي ينظفوا دونك الميد تاع الدجاج. دونك كونتاكت ريغولي افيك دو فوميي et les voyages hors Europe. هنايا سي لي فواياج. هنا اللي قالوا اوروب سي بوكو بلوس يعني يحكيو على les pays en voie de développement. Indirectement, on n'a pas les formes cholestatiques et les formes classiques. Donc, on a cette l'image. Donc, parce qu'il y a comme cholangite et prolifération cholangulaire. Infiltrat. Quand on dit cholangio, c'est les voies biliaires. Infiltrat polymorphe des espaces portes et des lobus. C'est ça l'espace porte. Voilà, c'est ça l'espace porte.
لي سباسبورت واش نلقاو فيه؟ نلقاو فيه كانال بيليير، نلقاو فيه فين بورتال هكذا صغير، ولا لارتير هيباتيك. دونك فيه هاد لي 3 éléments. Voilà. On a forme classique 40%, nécrose hépatocytaire focale, ballonisation, corps acidophile, infiltrat inflammatoire, lobulaire et portal. La présentation, donc phase de symptômes, asthénie, arthralgie, myalgie. Voilà, il dit comme asthénique, arthralgique, myalgie. Les deux, arthralgie, myalgie, ce sont deux symptômes très caractéristiques d'une infection virale. Ictère, pas de fièvre, pas de voyage pendant l'année qui précède le diagnostic. Cytolyse 2 fois la normale, qui dit cytolyse, augmentation des transaminases ALAT et les ASAT, examen clinique normal, échographie hépatique normale. Mais chez qui mal à la كنشفيتو. Donc, wa sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc, ça, c'est le tout. Voilà, ça, c'est d'une manière générale le virus de l'hépatite A et E, donc la transmission ديالهم كانت par voie entérale. J'espère que j'étais claire الحكماء. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتنتظروا بربي إن شاء الله البي سي دي، les hépatites B C D. ما تنساوش كما قلنا تشتركوا في القناة وتديروا جيم. دمتم في أمان الله تعالى ورعايته وحفظه، وأختم قولي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. دمتم في أمان الله تعالى ورعايته وحفظه. سلام.